Mustamäe linnaosavanema Lauri Laatsi ettevõtte OÜ Olemar hooldab Tallinna kesklinnas 18 hoonet. Laats aga ei näe selles mingit huvide konflikti, et tema ettevõtte linnale kuuluvaid hooneid hooldab. Juhiks tähelepanu, et tol ajal, kui me üldse võitsime kogu selle hanke, siis ma olin volikogu liige. Ja kui siin paraleele tuua, siis meil on hästi palju volikogu liikmeid, kes on ka igapäevaselt tegelikult tegelevad käriga. Noh, näiteks võtame sellise suure ettevõtte omaniku nagu Ardo Luude, kes on praegu siis EKRE ridades volikogu liige, kes on siis oma läbi oma ettevõtte hästi suurelt Tallinna linnale osutab ju prügiveoteenust, koristusteenust ning neid inimesi, kes igapäevaselt nii-öelda teenivad leiba läbi äritegevusega, aga samas teenivad avaliku sektorit volikogus, meil on ikkagi päris palju. OÜ Olemar on osalenud Tallinna kesklinna valitsuse korraldatud riigihankes, mille taga võitis. Mis puudutab seda kauaaegset lepingut, mida me oleme võitnud tegelikult kolmel korral läbi riigihanke, siis riigihanke seadus ju tätestab täpselt, kuidas see kõik peab olema korraldatud ja kuidas siis võitja välja kuulutatakse ja mis siis nii-öelda alusel on. Et nii palju kui ma mäletan sellest viimast hankest, ma ju neid ise kokku ei kirjuta, siis mina arvas sellel hankel osales lausa 8 või 7 firmat ja loomulikult siis kesklinna valitsus tegi ju oma otsused kõige madalama pakkumise pealt, mida siis minu ettevõtte ka nii-öelda pakkus ja nii lihtne see kogu lugu ongi. 2014. aastal, mil võideti esimene hange, ei olnud Laats linnaosa vanemgi, vaid ta kuulus Tallinna volikogus sotside fraktsiooni. Ma olen ettevõtja olnud juba palju varem, kui ma vastasin poliitikasse, ehk siis enne 2005. aastatki. Ja need tegevused ma olen kindlasti lahus. Poliitika on poliitika tegemine, mis puudutab äri on äri tegemine, mitte kunagi need asju ei ole koos vaatanud.